terutama anu gaduh masalah. Nya anu gaduh masalah teu damang, kemudian punten bunya usaha teu jalan, tok ngadoana eta heula didoakeun heula. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Begitu. Pak Ustadz, saya bisnis apapun tidak jalan-jalan. Bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan. Rumusnya cuma satu, apa? Bawa istri jalan-jalan dengan anak. Muhun, pan bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan. Kumaha carana? Jalan-jalan we. Nya, kenapa? Karena berarti lamun jalan-jalan eta teh jelema beunghar sakitu we. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. Selain kita menuntut ilmu, ada banyak hal yang harus kita tuntut dalam hidup ini. Salah satu yang ibu bapak harus tuntut di bulan Ramadan ini adalah apa? Salah satunya adalah kedamaian hati dan jiwa kita agar di bulan Ramadan ini betul-betul kita nikmati. Karena banyak orang yang datang Ramadan tapi dia tidak bisa menikmati, Bu. Dia tidak merasa bahagia, tidak happiness, karena 3 yang harus dibangun ketika datang bulan Ramadan. Yang pertama adalah confident. Ibu bapak harus percaya diri. Kenapa? Karena kalau tidak memunculkan kepercayaan diri ini, maka tidak akan bisa menikmati kita di bulan Ramadan ini. Jadi hanya sekadar untuk melewati saja, nggak ada kenikmatan tersendiri begitu. Jadi sumping bulan Ramadan teh lain bunganya, kudu nama wujuhui yauma idzin nadiroh. Ieu mah katingalina siga anu rarudet. Ya, meni asa ningali beungeutna teh teu sarumanget. Jadi wajah-wajah yang perlu atau yang banyak beban luar biasa. Nah ini yang harus dibangun dulu. Ini kenapa? Karena kalau ini ibu bapak tidak dibangun, ini kita akan bermasalah gitu kan. Kenapa? Karena nanti bulan Ramadan ini tadi tidak bisa dinikmati. Ya, yang pertama adalah apa? Harus confident. Kita harus percaya diri. Apapun yang terjadi pada saat ini dengan kondisi-kondisi tertentu, dengan situasi yang menurut para ahli disebut dengan manipulatif oksi ataupun cuaca. Dengan kondisi seperti ini kita harus tetap confident, ya. Kemudian yang kedua, ibu bapak yang harus kita bangun yaitu apa? Yang kedua adalah health. Kita harus sehat. Kenapa? Karena ini adalah sebuah bangunan yang harus kita bangun. Karena di bulan Ramadan kalau tidak sehat itu tidak bisa menikmati. Dan sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Qayyim Az-Zaujiyah, sehat itu cirinya 3. Yang pertama adalah dia masih makannya enak. Yang kedua tidurnya nyenyak, dan yang ketiga masih bisa tertawa. Dan itu apabila dia itu sehat. Jadi ibu bapak lamun tiasa lamun tuang raos keneh nya bobo tibra keneh tiasa gubujeng keneh eta sehat. Nah keur naon loba sagala ge geus teu bisa seuri sok coba. Aya pikasirieun ge we jamedud we. Ibu-ibu nemeh teh pikasirieun ustadna teu hayang seuri kan ieu teh loba masalah atuh. Nya. Dan yang paling bahaya ketika ibu di dia pikasirieun seurina teh di imah. Ya, kenapa? Karena lihat aja orang kalau sudah tidak memunculkan tabassum muka fi wajhi akhihi fa huwa shadaqah. Orang ketika bisa tersenyum keluar kemudian sumringah, itu adalah sebuah sedekah. Makanya Ibnu Qayyim Az-Zaujiyah beliau menyampaikan 3 orang sehat itu. 1 makannya enak. Nanti tadi sahur enak, kemudian nanti buka juga enak, kemudian apa? Nanti masih kita bisa tersenyum, bisa tertawa. Itu sehat, Bu. Jadi kalau suami sakit lalu ibu dikasih supaya dia tertawa dan masih tertawa, insya Allah masih kena aya umuran. Tapi lamun ibu salaki teu damang, bapak saudara bojo teu damang, kurang teh dibawa seuri tos kieu we atos we eta mah. Kantun talkinan we hawatos. Ya, kenapa? Karena itu sehat. Makanya orang gila kenapa dia tidak pernah ataupun dia itu apa? Antibodinya kuat karena dia selalu tersenyum. Ya, dia selalu tersenyum. Dia no stress, dia lost mind. Makanya dia berjalan, rek usum hujan, usum halodo, tinggal ibu tara di baju, sararehat we. Kenapa? Ketemu orang dia senyum. Urang mah pampengih jeung babaturan ngaji teh, ya medud we ki
nya sahara riwang hirup. Ya, nah itu betul. Ini kuncinya bagi kita semuanya. Ibu, lamun aya PK seri di dia, entong dibawa ke jalan supaya kita betul-betul sehat. Nah, itu health, sehat. Yang ketiga adalah happiness. Nah, jadi happiness yaitu apa? Ini moto yang harus dibangun di bulan Ramadan ini. Yang pertama confident, yang kedua adalah sehat, dan yang ketiga adalah apa? Dia harus apa? Happiness. Happiness itu tidak ada beban di dalam pikiran dan jiwa. Nah, apabila ibu nanti bapak sudah ada tiga ini, saya yakin punten punya ibu bapak akan menikmati bulan Ramadan tahun ini betul-betul kenikmatan yang sangat luar biasa. Engke lamun anu tilu ieu kemudian muncul, maka dia akan memunculkan tiga. Pertama adalah abwabur rizki, tanto rizki dibuka. Punten Bu, dapat rizki mah sanes tinu didama, tinu bagja. Kalau orang bahagia, kalau happiness, orang confident, orang sehat, itu rezekinya mulu tinggal. Raoskeun ku ibu, lamun urang aya masalah dina tubuh urang, itu sudah tidak akan muncul. Rezeki itu muncul karena yang paling pokok dari happiness, dari bahagia. Kenapa anak-anak di atau Idul Fitri loba duit? Padahal budak mah teh didamel geranya teh kenging teh boga THR ti perusahaan, tapi sakuna teh mararetet. Nya ditinggal teh duit teh 20.000, 50.000, 100.000. Padahal dia tidak kerja. Karena apa? Karena dia bahagia. Orang yang bahagia mendatangkan rezeki. Karena orang itu akan apa? Dia akan melihat energinya begitu. Alhamdulillah tinggal ibu murang kali wae anu teu ngarti tinggal loba duit bulan Idul Fitri mah. Karena apa? Karena dia bahagia mendatangkan rezeki bagi kita. Jadi kalau ada orang yang kemudian bulan Ramadan kemudian seret rezekinya, itu berarti ada problem dari tiga itu. Nah, bima usar sina Ramadan teh menyasa susah wae tanu tilu teh aya teh. Dia tidak percaya diri, tidak confident, dia tidak sehat, pasti. Kenapa? Ketika dia sakit itu otomatis ataupun apa? Pintu-pintu rezeki itu akan berkurang. Dan ketika dia tidak bahagia, pintu rezeki juga ditutup. Guru saya begini ya, guru saya bilang begini dulu ketika di asrama, yang pokoknya mah kieu we, keun bae rek ngarti rek henteu diajar, nu penting sing bagja we sakitu we. Naon sababna? Ngarti ge ari teu bahagia mah ilmu teh leungit. Betul Pak, ilmu apapun kita kalau kemudian tidak bahagia itu hilang. Kalau kita tidak confident itu ilmu itu hilang. Dan kalau kita tidak sehat ilmu itu hilang. Coba Ibu, aya jalmi sakolanan bikin KS3 tapi ririwit. Da moal nikmat atuh ilmu nage. Ungarek ngajar gering. Nya lamun teu gering batuk. Lamun teu batuk jadi cangkeng irah harek ngajarna atuh. Tapi kalau sehat walaupun ilmunya tidak banyak tapi dia bisa apa? Bisa dimanfaatkan dan itu bisa bermanfaat dan itu peluang rezeki dari dia. Dan ini harus dibangun. Yang kedua apa? Tutup tahu abwabul apa? Abwabul khair. Orang kalau sudah ada tiga kebaikan itu gampang. Maaf Bu ya, kita gampang melakukan kebaikan kalau tiga ini ada. Ibu percaya diri, datang ke sini. Kalau tidak percaya diri, tuh nolol di jalan luak liuk. Itu teh aya naon soalnya ruang riung wayah kieu karek tanggal 1 Ramadan. Karena tidak percaya diri, ya diam dia. Tapi kalau ibu bapak percaya diri, masuk ke sini. Ningal pengajian, oh aya kajian, ngiring weh. Kalau tidak percaya diri gimana? Enggak akan bisa dia, enggak akan dapat ilmu. Lalu kemudian kalau dia tidak sehat gimana? Nya ngaringku keur mau sungkieu panas tiris jeung bisul geura nya kan bisul mah saya di sana ieu but dia calik di dieu nya. Kabayang geura patuangan kosong panas tiris bisul, tos saya kabayang usahana ge ngagelebeg. Usahanya kita tinggali karena apa? Karena dia tidak sehat. Dan yang paling pokok adalah apa? Itu bahagia itu mendatangkan kebaikan. Coba aja kalau kita berdoa lagi bahagia itu dijabah oleh Allah. Tapi kalau berdoa dengan tidak ataupun tidak lagi bahagia itu sulit untuk apa? Tembus kepada Allah. Sabab Bu nuju rudek. Kenapa? Lamun ngadoa sok harengheng. Tapi lamun bahagia jauh ngadoa teh asa nikmat kayak gitunya. Makanya Ibu ketika Bapak bulan Ramadan di pagi ataupun di siang hari ataupun pada waktu buka puasa itu lagi bahagia, berdoa yang bagus. Silahkan bukan saja doa bakal buka puasa, tapi doakan anak kita, doakan suami kita, doakan istri kita, doakan anak kita. Bari diusap kieu nya. Cing saroleh, cing balager, cing garampil gilik sakitu Bu. Kenapa? Karena doa yang paling hebat kata Ibnu Hajar ketika kita bahagia. Itu doa yang paling hebat. Cobinya Ibu bade ngadoa aya nu ngagoloskeun 2 juta. Pan jauh bahagia. Nya. Tah eta, nah ieu masalahna saha nu ngagoloskeunna eta hungkul. Jadi we teu bahagia deui. Nah, dan yang ketiga tubtahu abwabul barokah.
oleh Allah akan dibukakan pintu keberkahan bagi kita semuanya. Ini mungkin dari saya sebagai mukadimah, karena nanti kajian yang kita akan kaji hari ini berjudul tentang kisah-kisah inspiratif manusia yang akan mengubah hidup kita. Saya tidak mengambil dari seorang nabi, saya tidak mengambil dari seorang sahabat, tapi kita mengambil dari seorang sosok-sosok tabiin yang hebat dan tidak didokumentasikan di dalam apa wordsbook word ataupun di dalam dunia, tetapi dia akan dicatat di langit kita. Sekali lagi, puntennya tadi di subuh dugikeun ka ayeuna anu saum kan kosong patuangannya. Kosong. Nah, ini kosong ini. Ketika kosong, ini ada satu bagian otak namanya lipostat. Lipostat ini sebesar kacang hijau. Nah, kacang hijau ini disimpan di hipokampus di depan di sini. Ini hebat ini. Kalau kita dari saum ataupun dari tadi ketika kosong perut berniat untuk puasa, itu lipostat di otak mengatur asam lambung jadi turun. Asam lambung turun. Makanya kalau ada orang yang mau bulan Ramadan penyakitna mah teh niat puasa sakitu we. Ungar rek Ramadan anger we beurih beuteung. Bapak rek saum cenah mah da bapak mah ungar Ramadan nyeri wae beuteung teh lambung teh cenah jol kitu. Lalu kemudian apa? Cager-cager meleman takbiran. Meleman takbiran do cager we. Karena apa? Sebetulnya jangankan orang dewasa, anak kecil saja itu lipostat ini udah mengatur. Makanya ibu jangan khawatir bapak ketika ada anak yang dia di siang hari rewel, lalu dia lapar, itu nggak akan bermasalah. Kenapa? Karena di dalam atau lambung kita, di dalam usus kita itu ada sel namanya autopuji. Autopuji itu adalah sel yang bercahaya yang dia memakan bakteri-bakteri busuk di dalam lambung kita. Dan itu berjalan 12 jam. 12 jam, Bu. Itu dia bekerja 12 jam. Jadi kalau jam 5 itu sampai jam 5 lagi. Dia bekerja terus dia. Tiap detik itu. Terus dia ada bakteri busuk, makan. Ada bakteri negatif, dia makan. Tapi kalau dia tidak puasa, maaf, si autopuji ini nggak berperan. Dia diem aja dia. Dan itulah yang akan membuat asam lambung naik. Jadi kalau ingin menurunkan asam lambung, caranya apa? Autopuji ini bikin dia itu bersinar, bikin dia itu bergerak. Salah satunya apa? Dia harus dikosongkan. Dan itu 12 jam dia itu apa? Dia itu hebat sekali. Dan setelah 12 jam dia bekerja, ini muncul hormon namanya endorfin. Hormon endorfin ini kemudian dia akan meluber di otak. Nah, makanya mau masuk maghrib itu rata-rata orang itu seneng. Nyemanya rek makam maghrib gaeukeunnya nguping adzan asyar jol mah aduh si alhamdulillah jol asyar deui. Jol langsung ningali jam 5 alah setengah genep begebegan terus. Seperti dia mau ketemu dengan pacarnya karena dia apa? Semakin pacarnya dekat itu semakin gegebegan. Sami jeung ieu ge Bu, komo begitu di masjid hiji dua jol gebeg alah sia tere adan. Makanya maaf ya, ketika ngomong adzan Bu, kita Allahu Akbar, ini semua dibuka. Tirai itu dibuka dan semua hormon meluber di sini. Disitulah autopuji, dia kembali, dia itu beristirahat dan dia istirahat sampai subuh kembali. Itulah hebat Allah kasih kepada kita. Maka tingali ku bapak ku ibu nutara puasa mah dia tidak akan terjadi detoksifikasi yang luar biasa. Yang tidak pernah puasa itu tidak akan detok, tapi yang dia 1 tahun puasa itu akan detok. Kenapa? Autopuji ini memakan bakteri-bakteri yang rusak. Maaf, walaupun dia jarang saum sunat, dengan wajib saja itu udah cukup Pak. Itu udah cukup, walaupun dia tidak pernah saum sunat. Apalagi kalau ada yang dia itu saum sunat atau saum daun, itu autopuji dia seneng, dia akan bergeliat terus setiap hari. Makanya maaf, dokter-dokter di timur itu rata-rata di Asia Timur dia mengatakan bulan Ramadan jarang ada pasien. Jarang ada pasien. Dan kalaupun ada pasien dia tidak lama. Dan maaf Ibu, di Indonesia pun sama. Biasanya mau lebaran itu pasien yang dirawat mau pulang itu. Rek lebaran hayang baralik Bu. Malahan mah di stop cuci darah teu meunang. Naon sabab nasional lain teu meunang. Yang cuci darah saja itu sampai dia enggak mau. Geus rek ngiringan lebaran tuh gitu. Kenapa? Karena autopuji mengatur itu. Dan itu hebatnya Ibu. Makanya kalau ada orang yang dia tidak ada atau ada alasan, kenapa dia tidak puasa? Cenah abdi mah sok nyeri wae. Tah eta teh karena dia tidak tahu bahwa ada sistem otak yang mengatur dirinya seperti itu. Mata Ibu tinggali upami sok saum biasana ieu si kolagena sae.
Nah ini kolagen dari apa? Dari usus. Kalau ususnya bersih, ininya bersih. Makanya bayi kenapa bersih? Ususnya bersih. Tara ayah sugannya orok kokoloten. Ya, tara ayah murang kali mah Bu, ngolotan ini berubah karena ini tergantung usus. Ususnya kotor, ini kotor. Kalau ususnya bersih, ini bersih dan dibersihkan oleh Allah selama 30 hari itu dalam 1 tahun sekali. Makanya nanti begitu Idul Fitri tinggal Ibu gara lowing Idul Fitri mah ngan tanggal 1 hungku tanggal 2 ngagulawing deui we. Dan marina kita geus ararasuk deui ka dieu nya. Tinggal aya bakso, aya rujak segala. Tapi begitu bulan Ramadan enggak, karena dia dikosongkan. Saya ada yang datang, ada yang mau diterapi. Pak Ustadz, bagaimana saya menghentikan kecanduan? Saya ini biasa katanya, tidak bisa berhenti kecanduan. Saya jawab, Pak, kecanduan ini bisa ketika puasa. Dia bisa berhenti. Orang dia tidak atau dia yang biasa merokok itu dalam 1 Ramadan itu dia dari mulai subuh sampai maghrib itu berhenti merokok. Itu bisa itu. Jadi aya lamun nyebatkeun kieu, asina Ustaz da abdi mah teu tiasa cenah naon margina karena saya itu begini. Itu enggak bisa, Bu. Itu bisa dengan cara apa? Karena dia sudah berniat untuk berhenti kan? Makanya orang yang kecanduan tidak berhenti karena sebetulnya tidak total niat berhentinya. Kalau dia total bisa berhenti. Bisa berhenti. Padahal murang kali Ibu anu kecanduan game biasa liren. Kumaha carana? Dia harus total mau berhenti enggak? Kalau dia tidak mau berhenti itu enggak bisa. Karena apa? Karena itu nanti otak ini mengatur utuh untuk mengatur sistem lambung kita. Ini sangat luar biasa sekali. Jadi Ibu, Bapak, saya doakan sampai 30 hari itu kita diberikan kesehatan oleh Allah. Nya, ulah aya kapikir teu puasa sakitu lebar. Mata engke aya Ustaz abdi mah sok saum Daud cenah. Pun lanceuk sasaroge abdi mah salat Daud coba. Ari pamajikanana saum Daud, ari salakina salat Daud. Nya, teu aya salat Daud mah, nu aya ge saum Daud. Mun pun lanceuk mah Senin salat Salasa henteu, salat Kemis kemarin Rebo salat Kemis henteu. Eta mah salat Daud atuh sing teh. Teu aya salat Daud mah aya ge saum Daud nya. Nah, jadi apa yang menjadi inspiring bagi kita? Ibu, Bapak niatkan sesuatu itu untuk ibadah. Insyaallah diberikan kesehatan. Oke, yang pertama. Nah, ini Ibu, saya akan terangkan Pak, manusia orang-orang yang doa-doanya diijabah oleh Allah. Walaupun orang ini sebetulnya tidak terlalu terkenal. Yang pertama adalah Abdurrahman bin Al-Ayas. Beliau adalah salah satu di antara orang yang ada di Irak dekat dengan daerah Yamania. Orangnya tampan tapi dia jarang keluar rumah. Nah, dia tampan sekali Bu. Namanya Abdurrahman bin Al-Ayas. Dia ini orang perbatasan antara Irak dengan Yaman. Dan ternyata orang ini Bu, saking tampannya dia itu malu kalau keluar rumah. Iya, saking tampannya dia malu kalau keluar rumah. Dan dia diam aja karena ada kebiasaan di Timur Tengah kalau dia cantik itu jarang keluar. Kalau dia tampan itu jangan keluar. Itu biasanya begitu. Dulu begitu Bu. Zaman jahiliyah begitu Pak. Jadi di situ malah mau disebut neng gelis. Eta itu jarang keluar Bu. Eta itu di bumi wengket. Nanti dia menunggu orang yang melamar. Nah itu bedanya. Ari di urang mah teh kaop anu nyebut gelis tara daek cicing di imah. Neng meni gelis oh gitu langsung acolok-acolokan. Ya, nepikeun kata ayat tara ayat di imah. Lah hapen we acolok-acolokannya. Ari di ditu mah sanes. Neng, kenapa? Dulu ada Jamilah. Jamilah ini seorang perempuan, dia muda dan dia tercantik di Madinah. Itu enggak pernah dia keluar rumah. Tetapi orang kenal karena kalau ada perempuan yang dari kecil lalu kemudian sudah dewasa tidak keluar rumah, itu biasanya si perempuan itu adalah apa? Dia itu cantik. Nah, dia itu cantik. Betul. Kita ngegalon gitu. Ya. Nah itu. Dan ternyata Ibu, ini Pak Abdurrahman ini luar biasa dia. Dia ganteng, dia tampan, begitu kan? Di urang tinggal teh kop disebut kasyep. Itu teh bunya sapayu teh tinggal. Ya, dia diam aja. Dan apa yang terjadi? Setiap orang ataupun Abdurrahman bin Al-Ayas ini keluar rumah, maaf, anak-anak kecil itu selalu melempar. Orang-orang itu selalu melempar. Dia selalu atau mengejek. Kamu katanya ganteng-ganteng, selalu diam di rumah. Dan itu selalu dia dijelekan. Kemudian Pak, kalau dia itu dilempar, Bu, dilempar, ditumpuk gitu kan. Abdurrahman mah calem we, Bu. Tara ngalawan.
Ya, dia tidak pernah melawan katanya. Dan apa yang terjadi? Suatu saat dia dilempari oleh anak-anak remaja, lalu kemudian batunya ke sekeliling tubuhnya, lalu kemudian ditanya, "Ya Abdurrahman, kenapa engkau tidak melawannya? Kenapa engkau tidak atau membalasnya?" Apa jawaban beliau? Beliau menjawab dengan dua hal. Ini maaf ya, yang saya ajarkan di sini adalah tokohnya itu, tetapi apa karakternya? Yang membangun dia doanya diijabah apa? Karena Abdurrahman bin Al-Ayyas ini terkenal sebagai orang kalau kita minta doa kepadanya yakin dijabah oleh Allah. Karena dia memiliki kelebihan apa? Dan ternyata ketika ditanya, engkau dilempari oleh orang-orang di kampung, engkau kemudian ditumpuk oleh orang-orang katanya. Tetapi ternyata Anda tidak membalas. Apa jawabannya? Ada dua hal, saya tidak membalas orang yang menjelekkan saya. Tentunya Anda tidak membalas orang yang membenci dan menjelekkan Anda. Maka dia itu jawabannya. Satu, aku takut sama Allah. Yang kedua, aku tidak ingin seperti mereka. Itu jawaban beliau. Tak eta tah tingali ilmu nama eta bu. Hiji lamun ku abdi dibalas kanu ngewa sieun ku Allah. Nu kadua naon atuh lamun dibalas masarua jeung itu. Ya, sama dengan itu. Makanya kalau ibu, bapak kemudian ada orang yang membenci kita, ada orang yang kemudian menghasut kita, lalu kita membalasnya, apa bedanya dengan mereka? Apa bedanya dengan mereka? Awas bu, jelema anu dipika ngewa, punten pak, da moal kabehanana resep ka urang, moal jelema mah. Sahade-hadena ge bapak jeung ibu nu ngewa mah aya wae sakitu we. So, makanya kalau ibu, bapak ingin orang itu semua suka pada kita, capek itu. Capek. Kabayang lamun ayeuna sanagreg bu resepkeun ka urang kabehanana. Dah capek ka urang na ge atuh. Mata sim kuring nguping dia di kapungkul kiai. Lamun aya nu ngewa ka urang keun bae syukuran. Minimal ieu jelema moal nginjem duit sakitu we. Nya kan ari nu ngewaan mah moal nginjem duit mah nya. Anu resepkeun mah nya lamun urang bisi ditakdirkeun beunghar, resep kabehanana sanagreg ge teh rapul nu nginjem duit. Tapi lamun ieu ngewaan ka urang boy moal nginjem naon era beuh tingali. Karena apa? Karena orang itu pasti ada empat. Pasti ada empat. Ini harus dipahami dulu. Ini yang harus dibangun oleh kita. Jadi ternyata orang diijabah doa dari sifat orang yang dia lakukan dan itu bisa mengijabah doa kita. Maaf, bukan dari sesuatu yang kita harus bersih saja, Bu. Tingali aya sifat nu ieu wae doa orang bakal diijabah seperti Abdurrahman bin Al-Ayyas. Satu, ada orang yang dia tidak kenal kita, maka dia akan cuek. Nu teu kenal ka urang mah bakal cuek, Bu. Turun urang teh tina mobil, nu teu nanya, heuh da teu apaleun atuh. Nya, nu teu apaleun mah moal nanya, emang saya sim kuring arapaleun kabehanana ka ustad? Henteu, begitu lungsur, lebet ka rumah makan. Nya asa ustad teu narus, nya da teu apaleun atuh. Mun kudu nanya kabehanana unggah jelema nu papenaknya. Kenapa? Dia tidak atau dia apa? Dia tidak akan nanya kita, dia akan cuek dan dia akan berlaku sesuatu yang apa? Yang netral karena dia tidak tahu siapa diri kita. Maka ibu, bapak harus siap menemui orang yang ini. Orang ini ada. Yang kedua, aya jalmi nu kieu puntennya ya. Dia paham kepada kita dan dia akan berlaku baik pada kita. Karena dia paham. Jadi orang yang paham ini dia paham. Makanya ketika ibu berada di suatu tempat, bapak berada di suatu tempat, tapi dia paham ini orang jauh ini, kayaknya dia sedang mencari alamat. Maka kalau dia paham, maka dia akan berlaku baik pada kita dan orang ini akan mengarahkan kepada kita. Ibu tos sabaraha lami di dieu ieu milarian alamat ieu, di dieu we heula ngenong di abdi karena dia paham terhadap diri kita, maka dia akan berlaku baik kepada kita. Mata bapak ibu puntennya, lamun urang angkat-angkatan ka hiji jalmi, namu ka hiji jalmi, tong ngarep hayang disuguhan. Naon lain naon bisi teh disuguhan. Masih sakitu abdi jauh-jauh di Bandung ka dieu sanajan teu disuguhan kan jadi beban ka urang mah. Mata sim kuring mah dina mobil aya kopi, aya susu, aya naon. Di mana teh disuguhan ninyu sorangan sakitu we. Kan eta hirup mah sakitu we. Cobi lamun kieu meuni pede gerak ka dinya mah sok disuguhan, ahna meuni pede-pede teuing, mending keneh mawa sorangan. Mun bisa mah jeung termo sorangan bawa. Kenapa? Karena kalau kita berharap manusia akan baik semuanya kepada kita, itu tidak bisa begitu. Itu tidak bisa. Sakapeung lamun angkat-angkatan teh Bu, tong ngaharepkeun lamun urang nyimpang kadinya dibere sakitu we. Ta eta nu mawa beban teh kitu. Ah cenah bapak ieu mah da loba duit sok bager. Anak urang teh ngadedak lu we 2,5 jam teh mere-mere.
Udah aja ibu bapak itu. Maka orang yang paham dia akan baik kepada kita. Lakukan. Yang ketiga akan menemui orang yang benci kepada kita. Orang yang benci kepada kita, maka kita tetap tidak akan baik di hadapan mereka. Punten Bu, keur nu ngewa mah Pak anger we, urang eueuh pangaruh. Nyage ku urang dirobah sagala anger we. Ibu dibedak tingali kanal, dilipen amu cuy, anger we bakal tingali. Punten ibu korongna nolong kan teu ngeunah. Karena dia dia tidak mencari apa yang kita keluarkan modalnya, bakal ditinggali naon kelemahan urang. Orang yang seperti ini dia akan seperti itu. Makanya nanti ada orang yang dia membenci kita, maka dia Abu Lahab dengan Abu Jahal da teresepeun ka Nabi, aya Rasulullah teh ngadon nyarekan. Punten Bu, Bapak Ibu punten, lamun aya nu ngewa ka urang biasa we, ka Nabi ge loba nu ngewaeun mah. Boro-boro ka Nabi, ka Allah ge seueur nu teu percaya. Kepada Tuhan saja banyak yang membenci, apalagi kepada kita. Jadi kalau Anda menuntut orang untuk suka semuanya, maka itu tidak bisa. Itu tidak bisa. Dan yang keempat, kita akan menemui orang yang mencintai kita, maka kita akan istimewa di hadapan mereka. Bagi orang yang menyukai kita, maka kita akan istimewa. Walaupun kita ada kelemahan, karena dia menyenangi kita, maka kita akan istimewa. Sok ibu bapak badai kumaha. Dan itulah yang dilakukan oleh Abdurrahman bin Al-Ayas. Beliau mengatakan, aku sering disakiti, tapi aku tidak pernah melawannya, agar doa-doaku diijabah oleh Allah. Hiji eta. Kelebihan beliau adalah apa? Tersakiti, tapi dia tidak pernah untuk membalasnya. Karena orang pada prinsipnya hanya terbagi 4 kelompok. Kartos nomor hiji, urang kantos dinyeri ku jalmi teu kudu dibales. Nya. Makanya kata Rasulullah ada 3 cara untuk membalas orang yang hasud. Ada 3 cara untuk membalas orang yang ngewa ka urang. Nu kahiji naon? Nu kahiji diam. Diam itu cara membalas seseorang yang membenci kita. Malah aya gidenya, diam itu emas. Lamun isi terus diam bawa ka toko emas. Ya, diam aja. Entong. Kenapa? Awas orang yang membenci dan orang hasud kalau dilawan itu lebih ngaruksak. Lebih ngaruksak, Bu. Lamun anu ngewa ka urang terus dilawan lebih ngaruksak sakitu we. Makanya Nabi Yusuf kenapa dimasukkan ke dalam sumur? Karena apa? Pada waktu itu dimasukkan ke sumur bukan oleh siapa? Oleh adik-adiknya. Dan pada waktu itu dibela bagaimanapun anger we Bu. Kenapa? Karena bagi kita tetap seperti itu. Yang kedua, ibu bapak mayunan nu ngewa kumaha jalan we. Muncik batur teh, nah usah meniki saya sering kali Ustaz cenah itu tinggal ibu-ibu ngomongkeun wae Ustaz dipengkerkeun bae. Berarti sim kuring keur dihareup sakitu we atuh. Mata ngomongkeun ti tukang ge sim kuring nuju dihareup, lamun sim kuring sajajar mah ngomongkeun ti tukang. Ya, kenapa? Biarin aja begitu. Karena apa? Karena bagi orang itu, Bu, dia itu seneng. Punten Pak, lamun bapak ibu diomongkeun goreng ku batur, tah bahagia. Naon sababna? Dosa urang parinah ka ditu. Beres sakitu ge ngahan-ngahajat obat macan tantu di hampura. Geus we senang nangan ngomongkeun goreng ka urang. Sok malahan mamun ayeuna ibu beli bade ngomongkeun abdi sok abdi nuju ieu loba dosa kitu we atuh. Nya ada enteng hirup mah sakitu Bu. Nabi juga sering diomongin goreng ataupun jeleknya. Bu, Nabi itu orang hebat, tapi oleh Abu Lahab jadi sering dijelekin itu. Oleh Abdurrahman ataupun Abdullah bin Ubay sering dijelekin, tapi Nabi mah kalem we. Beliau tidak pernah berhenti. Kenapa? Karena itu. Kemarin ada inklusi. Ustad, ngaos teh urang direnkeun we cenah naon? Ibu-ibu teh cenah kitu ngaji-ngaji ngomongkeun batur terus. Saur sim kuringkeun bae jalan duanana. Nya jalan we duanana ngomongkeun batur jalan, ngaji jalan. Daripada ayeuna Bu ngaji eureun ngomongkeun batur areueuh deui kumaha. Ya, kenapa? Karena manusia kalau ingin sempurna gimana tuh? Kalau ibu bapak nanti orang yang pengajian adalah orang-orang soleh semuanya, capek Bu. Yang ngaji itu kan ada yang ingin menyempurnakan amalnya, ingin mengkifarati dosanya. Mata jalan we. Mata ayeuna teh alhamdulillah ngaji jalan ngomongkeun batur ge jalan we teh. Hidang kege hidayah nama iraha we atuh da teu apal. Ya, itu kan kita tidak tahu bagaimana ia dapat hidayah kepada Allah atau dari Allah. Jadi yang kedua, maka ibu, jawaban bagi orang yang membenci kita apa? Jalan. Nu tadi diam, yang kedua jalan amal kita. Ini Allah eta senang ngaji jeung diseragam. Jalan we. Bari manehna teh teu ngaji. Nya, kumaha urang we ibunya. Kenapa? Selama itu jalan. Yang ketiga apa? Menghadapi orang hasud dan orang benci. Caranya yang ketiga ini yang lebih amazing. Apa? Anda kasih hadiah dia.
tahadu tahabu sok bira loba dibere ngarah jempeh mohon cobi Bu lamun aya Pak tinggal di jalma ka urang ngogogor terus anterkeun we bere sakit we dia kasih ini maaf ya sekeras-kerasnya orang kalau dikasih lunak terang anjing pan yang lamun geus ngogogok kitu nya lamun geus ngegel di paraban mah anjing teh gitu sami jalmi ge. Kenapa? Karena cara untuk melunakkan hati adalah apa? Salah satunya adalah kasih. Suami galak, bere we. Engke gelineuk. Nya, Pak Ustaz salaki abdi galak, pasihan ku ibu. Pasihan naon? Naon ku mah ibu so. Nya, mun ku dasar ge bojo galak mah tinggalinya. Pasihan ku bapak ge gelineuk naon sababna? Nabi menunyi duhan we dibere hadiah tingali. Karena apa? Karena beliau tahu bahwa menghadapi orang yang membenci adalah apa? Itu salah satunya adalah apa? 3 dari pekerjaan kita yang harus dibangun oleh kita semuanya. Kartos nomor 1. Jadi sakali deui moal aya jalmi nu resep sadayana nya. Jadi urang bakal mayunan jalmi nu resep, jalmi nu cuek, jalmi nu ngewa santai we lah nya. Teu kedah jadi riweuh ka urangna. Engke ka ibu ka bapana jadi capek sakitu we. 2, yang kedua, apa kelebihan beliau? Beliau kalau sakit dia tidak pernah mengeluh. Itu kelebihan Abdul Rahman. Dan beliau sering disakiti orang. Yang kedua, anjeunna ririwit mata tara kaluarga. Tetapi begitu dia itu ditanya, kenapa Anda tidak mengeluh katanya ketika Allah kasih sakit? Maka dia menjawab dalam Quran surat 21 ayat 89. Apa yang beliau sampaikan? Aku teringat kata-kata Nabi Ayub ketika beliau sakit hampir 18 tahun. Apa? Anni masyaniya durru wa anta arhamur rahimin. Itu kalimat yang muncul dari beliau mengadopsi dari kalimat Nabi Ayub. Bahwa ternyata apa jawabannya? Aku sakit baru 18 tahun, sedangkan aku sehat lebih daripada 18 tahun. Akhirnya itulah ibu kunci keberhasilan doa manusia diijabah. Kalau tersakiti oleh orang jangan dilawan. Kalau lagi sakit santai we. Dagering mah teu lami Bu, anu lamina mah sehat. Sok punten ari nyeri waos sabariji. Ibu nyeri waos sabariji Pak. Tara aya kan Pak waos teh gigi kita 32 itu jumlahnya. Pada waktu sakit berapa hiji? Tara sugan nyerina 3 hiji nya punya. Jadi anu nyerina mah hiji ngan ku Allah teh dipasihan. Mata bang kita ya Allah alhamdulillahnya untung abdi mah nu nyeri waosna teh hiji. Cobi lamun 3 hiji berarti sasana mah 30 hiji pun anu nyeri anu anu teh nyerina hiji. Geus ripuh. Nu nyeri hiji wae geus luh lah atuh. Orang kadang-kadang begitu saya ketemu kemarin Pak Haji sadinten sadinten sabaraha kali Pak Ustadz saya udah cuci darah 1 minggu 2 kali dinten Rebo sareng dinten Sabtu. Gimana Pak Haji ketinggalan nikah tinggalan teh siga sumanget. Ustadz pan abdi sina opat dinten teh cuci darahna begitu. Yang kedua saya juga baru 2 tahun. Kan saya sehatnya hampir berapa tahun? Hampir 57 tahun katanya. Berarti itu cara memahami Pak. Maka doana diijabah ku Allah. Doa jalmi anu disakiti dan orang yang sakit dia bersabar itu doanya diijabah oleh Allah. Makanya Abdul Rahman mengajarkan kepada kita 2 hal. Apa? Kalau ingin kita menjadi orang-orang yang spesial, menjadi orang-orang yang betul-betul inspiratif, yang kedua adalah itu. Yang pertama adalah apa? Kalau disakiti, tong dilawan, lamun kadua lamun teu damang urang tarima we da urang sehat ngalami da kitu we. Ustaz sigan nya cenah di ieu teh diterangkeun teh geuningan reulna mah teh kitu. Muhun pan kudu kaalaman heula. Kudu kaalaman heula. Ibu lamun aya jalmi Pak anu curhat ka urang nyeri hate, ibuna kudu pernah nyeri hate sakitu we. Lamun can pernah mah moal bisa ngubaran. Saya sering kedatangan orang-orang yang luka batin. Kapunggur mah luka batin teh bararegang, ayeuna mah baruleud. Kapunggur mah bararegang, kiloanana teh Bu 3,4 geranya 3,2, ayeuna mah 8,3. Jeung kunaon sing neng luka batin Pak Ustad. Nah sing teh meuni buleud ieu alhamdulillah cenah da rama ngeureuyeuh gitu. Ari kapungkur mah luka batin teh tara tuang-tuang acan mata parareot ayeuna mah da botra ngeureuyeuh. Mata malah ayeuna mah anu luka batin teh taruangna teh di restoran grabunya. Kita luka batin tapi sing teh kumaha ieu karena beda dulunya. Akhirnya gimana? Kalau kita ibu
ibu, bab seorang dokter itu dia akan paham penyakit itu rasanya apa kalau dia pernah merasakan penyakit itu. Itu yang dikatakan oleh Ibnu Taimiyah. Anda tidak akan merasakan nikmatnya tahajud lamun tara tahajud. Hanrangkeun rumah tangga begini beritanya. Ari Ujang tos kawin teu acan atus. Walaupun itu ibu tetap harus apa? Dari sebuah apa? Dari sebuah pengalaman hidup asli. Ibu, bapak saya pernah mengalami bagaimana sakit. Saya sakit ketika itu di asrama sampai 6 tahun. Dugikeun ka salamur nyebatkeunana, sigana ucu masna moal panjang umurna, da tos sagala didinya bu. Tos diulang gaper, salira ge tos ieu teu aya boro-boro nu bogoheun. Jalmi ge nu ngalayat geus maroseneun, cenah nu gering teh ieu deui kitu. Tungtungan mah cul we teh dilayat-layat. Tapi saya ada motivasi dari orang tua pada waktu itu. Pun bapak nyebatkeun keun bae cu. Lamun geus lewat tina krisis mah biasana cenah bisi dipanjangeun umurna. Begitu. Ini sudah lewat krisisnya, udah bisi dipanjangeun cenah umurna. Karena pada waktu itu, pada momen krisis itu, pada waktu emergensi itu sudah lewat, Pak. Itu di dalam ilmu teori medis kalau dia dioperasi lalu krisis healingnya sudah lewat, itu biasanya akan sembuh. Dan alhamdulillah dugikeun ka ayeuna. Padahal harita mah keur di asrama teh meus-meus uih bu jajabkeun ku ustad teh. Ya cenah ucu ngaringkuk jajabkeun. Santri istri teh teu barogoheun atuh da. Datunya begang. Ibu nya geringan sanu resepkeun. Alhamdulillah ayeuna mah parebut. Sumuhun anu ngulem lain parebut istri. Nu ngulem ngaji maksud teh. Tuh ibu bapak kenapa? Karena itu harus mengalami dulu. Sakit hati harus mengalami dulu. Sakit pun harus mengalami dulu. Agar itu menjadi teori bagi kita yang bisa diamalkan. Itu yang pertama. Yang kedua. Uwais Al-Qarni. Pernah dengar kan? Nah, ini cerita ini sudah apa? Masyhur di kalangan ulama dan di kita pun. Uwais Al-Qarni bukan sahabat. Beliau bukan sahabat, beliau adalah seorang tabi'in yang hidup di masa Umar bin Khattab dan Ali bin Abi Thalib. Uwais Al-Qarni ini, maaf ya, ini badannya tambut. Jadi salirana teh, jadi henteu jangkung, henteu penekting, cuman dia itu pepel, dia tambun gitu. Kulitnya coklat. Maaf ya, orang-orang Koron itu Al-Qarni itu menyebut dia itu kalau melihat wajahnya teu pikareseupeun. Dia teu pikareseupeun, Bu. Wajah beliau tidak teu enak naon margina karena beliau memiliki wajah yang kemudian apa? Selain itu wajahnya agak kehitam-hitaman, anjeunna si pameunteunna teh siga jelema anu gede amak. Disengaja ku Allah teh dipasihan dan ternyata apa? Rasul pernah menyampaikan di depan para sahabat, nanti sepeninggalku, ya, nanti sepeninggal aku, kalau kalian temui orang yang bernama Uwais Al-Qarni yang dia mengalami penyakit lepra dan ternyata tersisa sebesar ini, sebesar uang logam katanya. Kalau ada orang itu dari Yaman, dari Al-Qarn, maka temui dia. Kenapa? Karena doa-doa dia diijabah oleh Allah. Ini didengar oleh Rasulullah atau oleh para sahabat. Dan ternyata Umar bin Khattab ketika beliau sholat id, beliau menyampaikan, siapa yang di sini dari Qaran? Siapa di sini yang hadir dari Yaman katanya, dari orang Al-Qarni? Kemudian ada yang mengacung. Pernahkah Anda lihat ada seseorang yang bernama, yang tubuhnya begini, yang sudah dinyampaikan oleh Rasulullah dan dia punya sisa dari penyakit lepranya? Orang itu menjawab, ada ya Umar bin Khattab. Di mana rumahnya? Di sana ya Umar, tunjukkan aku ke rumahnya. Aku ingin meminta doa kepada dia karena kata Rasulullah, mintalah doa kepada dia karena dia itu doa-doanya diijabah. Kan ibunya, daina mentos daya jalmina, bade disusul ke mana. Tapi ibu bapak harus ikuti bagaimana kebiasaan dia. Kenapa orang ini dia diijabah doanya? Tah upami Abdurrahman Al-Ayyas mah eta tah tadi kelebihanana. Tapi lamun Uwais bin Al-Qarni apa? Satu, Uwais Al-Qarni ini dia itu sangat loyal untuk mengurus orang tuanya. Dia loyal untuk mengurus ibunya. Ketika ayahnya meninggal dunia, dia loyal. Dia orang yang tidak pernah lelah menyebut mengurus orang tuanya. Tak ibu tingali hayang doa diijabah. Tong nyebut capek lamun ngurus kolot sakit dulu. Tong nyebut capek. Ini capeknya mating can maut-maut gitu.
Nah tos segala di dieu cenah tinggal ieu diurus tinggal cenah. Ah ya Allah mun kieu-kieu teh malin teu ikhlas abdi teh cenah. Mangga we canak ayeuna. Enggak boleh begitu. Wes alkoni sampai ibunya itu mau ibadah haji, itu diakod, Bu. Diakod tinggal di Irak dugikeun ke Arab, diaku anjeunna diakod. Dan itu ketika ibadah haji pada dikerumuni orang itu untuk minta doanya karena dia tahu siapa dia itu. Tapi ternyata beliau lakukan itu. Jadi hoyong diijabah doa kumaha? Cing hade ka kolot, komo lamun aya keneh ibuna sakitu we. Jeung ulah hitungan lamun keur kolot sakitu we. Lamun sok utang hitung jeung kolot eta teh sok tara beunghar hirupna teh. nya di mana beunghar ge kacokot kunaon wae sabab naon karena dia tidak bagus dengan apa lihat Korni lihat Uwais dia itu begitu dia mengajarkan kepada kita apa nih orang tua satu-satunya lakukan yang terbaik bagi dirinya tong hitungan keur kolot mah kan aya 3 anu urang teu meunang hitungan hiji keur diajar 2 keur kasehatan nu katilu kanggo sepuh teu kenging utang hitung ieu mah geranya punten bunya salaki mere ka indungna teh ku urang teh dicarek Bapak sih meni barang bere wae kasih mati atuh. Meni gede-gede teuing. Awas Bu. Tah eta teh ngahalangan rezeki teh. Lamun ibu ningal caroge merek ka indungna 50.000 ku ibu tambahan. Pak masihan sabaraha mak 50.000 atuh sok tambihan tong 50 meni hawatos tambihan atuh 200 atusna. Keun we doakeun we ku ibu naon sok grasobia. Saya begitu Bu. Jujur lamun pedit ka indung pedit ka kolot tingali we hirupna moal diijabah doa ieu mah meuni asani lebar teh ka indung nya lebaran sakali geura mere di amplopan sugan teh badag 100.000 100.000 teh nya mawa incu 5 liburan saminggu ngarek jajan ka nenek uang rek jajan ka nenek nu 100.000 TPH ku jajan incu gerak ari balik ti dinya mah cenah rek uih we da ieu cenah enjing didamel deui cenah poe Senin mawa beas mawa sampo mawa genyer mawa kangkung hayam diringkid kabeh anana dihitung-hitung batihan 100.000 da kolot mah bungah we tinggalinya kolot mah bungah we alhamdulillah neng ujang di ku emaknya cing lancar enjing didamel tuh tinggal ibu tapi lihat aja kehidupannya da kusim guring ditinggal Bu da teu maju-maju sakit tuh we sakit tuh we hirupna teh sugan aya namahan naon kaboli tanah kaboli mobil henteu sakit tuh we karena apa karena udah tahu rumusnya ada di mana Anda rajakan ibu atau orang tuamu maka rezekimu akan seperti raja Anda ataupun jadikan ibumu dan orang tuamu pembantu maka rezekimu akan seperti pembantu sok gitu kawinkeun budak teh ngarah naon urang teh ngarah teu ngasuh budak teh bunga kawin boga budak orokan teu neueun ka urang ma ieu cenah nitip si ade da jeung teteh rek didamel cenah heuh indungna teh dari do we budak kumaha atuh nya dakeun karunya ka budak tadina dikawinkeun teh ngarah bebas teu ngurus ngaron dibere incu jeung incuna teh leuwih loba ditilu geura coba budak hiji incu tilu geura botnya coba heuh iraha rek eureuna atuh rek eureuna urang teh tuh tinggal nah atuh neng lain ka baby sister pan digawe duaan atuh jung nah atuh mah da ka baby sister mah mayar gitu ari ka mama cenah aya coba eta ka kolot gitu akhirnya apa punten Bu lamun ibu nyekelna bapak nyekelna incu aya kesel moal jamuga ka budak moal makanya saya selalu menganjurkan lamun budak incu dicekel ku nini jeung akina bisi teu ridho mending canak we eta teh hiji ka budakna sok baong nu kadua eta teh kana rezeki ngahamba kajabi lamun ibu jeung bapak ridho lillahi taala ngan nyebut ridona ulah diomong-omong ka tiap warung abdi mah sebenarnya mah ridho ngurus incu teh tapi ari kieu-kieu teh diomong-omong ngawar. Nah itu jangan begitu. Betul Bu, tinggal di murang kalihnya. Saya pengalaman anak yang dititipi kepada ci ataupun pada nenek dan kakeknya. Lalu kemudian itu menjadi kesal ngurusna. Si budak teh piomongan wae eta teh. Mata canak ku urang urus aa nu damel. Neng mah keun wes na di dieu urus budak. Engke tingali mun di mana aya rezeki bungahkeun kolotna sok cobian. Sakalian ka rumah makan mak punten bade taruang ka rumah makan mak atuh nilu entong cenah mak bisi nyeri awak kitu coba engke we urang mungkus pais tahu coba geura Bu eta ka inung coba dibeueun kitu hade lain hayang tuang anu agreng-agreng teuing atuh eta hoyong apal we dibawa ku budak nya gitu rek kamarana neng cenah jeung sia teh bade ka Pangandaran mak atuh ngiring atuh mantong bisi nyeri tuur coba tah
eta anu ngahalangan teh. Uwais Al-Qarni mah diakod tingali ka Arab bu imatkan ibadah haji. Ieu mah sakalian rek nuturkeun ge nyebutkeun teh. Mah entong punten mun pedit ka kolot bakal dipeditkeun ku Allah. Lamun bager ka kolot dibageran ku Allah. Sakit we. Kenapa? Karena ridallahi pirido eta ajaranana. Tuh nu kahiji naon? Pak Uwais Al-Qarni mengajarkan seperti itu. Kartos panginten nya. Sawios punya geuna. Mending diaku we ku urang. Pangihan cenah hirup teh asa teu mahi wae. Sigana ngahesekeun wae kolot tuh eta. Ayeuna mah mulih ti dieu bulan Ramadan ayeuna mumulai lamun aya keneh. Sok mah hoyong naon dipangmeserkeun. Abdi rek dimampuhkeun pangdoakeun ku umat cinggampi rezekina. Sakitu we. Ya. Kulan kartun bapak mun sami. Nang indung mah leuwih tibatan bapak. Indung mah aya leuwih. Naon bagina indung mah sabab nu ngandung. Jeung rata-rata anu ngantunkeun ti payun mah bapak. Taya ujianana. Rata-rata anu ngantunkeun ti payun mah bapak. Ibu mah biasanya ngantunkeunna terakhir. Ini bukan saja, ini adalah sunatullahnya begitu. Sok tinggal ku ibu. Rama-ramana mah tos da araya, ibuna mah araya keneh. Da ujian nu pangbeurat mah ngurus indung. Ngurus indung. Nya. Matak bu lamun aya kieu nya, ibuna teu damang jurungkeun cenah dilayan. Bapana teu damang jurungkeun. Lain ieu mah dicarek garek ngalayan indung bapak teh. Naon bapak rek ka mana mama cenah? Itu si bapak teu damang garek ngalayan entong atuh cenah pan salaki leuwih perlu teh kenging. Kenapa? Kalau ada jawaban suami lebih perlu, justru yang lebih perlu siapa? Orang tua. Maaf bu, saya istri saya itu dijurungkan. Mama can itu tinggal di bapak teu damang, jeung kali itu bawa ke rumah sakit. Ari papa kumaha tuh dimubikeun bae bisa dahar sorangan. Tuh itu mah bisi aya nu butuheun, dijurungkeun sim kuring mah 2 minggon 3 minggon ge. Gunaon margina? Tah hate sugan we doana diijabah. Tah kitu ieu mah dicarek, tong ilating di kolot teh kitu. Tong ilating di kolot teh jeung barang beres teh tong gede-gede teh. Nah ini bu akan menghalangi rezeki kita. Makanya ada hadis, ini hadisnya dari Yahudi. Katanya ada seorang istri yang dia itu berbakti kepada suaminya, ibunya sakit, dia tidak dijenguk karena dia taat kepada suaminya. Lalu kemudian meninggal katanya si ibunya. Lalu kata suaminya jangan dijenguk karena taat kepada suami lebih penting daripada kepada orang tua. Punten bu, hadis ieu ti Israel itu. Itu hadis Israiliyah. Itu hadis dari Yahudi yang sengaja mengajarkan da Yahudi mah ngahaja ngarah teresep ka kolot sakitu we. Ya, dia ingin apa? Dia ingin dipuja, dia ingin apa? Dia ingin dibesarkan sebagai suami. Itu Yahudi, tetapi kepada orang tuanya ditelantarkan. Makanya hadis itu disebut ada hadisun dhaifun jidan min Israiliyah. Hadis ini dhaif sekali karena itu muncul dari orang-orang Yahudi. Ya, justru kurang kumaha jurungkeun. Kahartos. Ya, gitu. Alhamdulillah Ustaz. Nang pun anak teu hadir cenah. Abdi ini cocok pisan materi teh ngan pun anak teu hadir begitu ke ibu dibejakeun besek pusat gitu budak teh ngadon cenah make jeung ngaji atuh kitu nya ku urang teh ngahaja dibejakeun ka indungna nya ka budakna teh neng bieu mangaos jeung Ustaz Ucu di Bani Adam eta cenah ka indung teh kudu kieu-kieu ka kolot teh cenah ngarah babari make jeung ngaji mama atuh cenah geus isuk deui mah tong ngaji deui asuh tuh ngadon dicarek ngaji geura lain budak teh bahagia oh nya kitu mama mun beureunya ieu teh lepat neng lepat si Aa tuh kitu ya mun ketong ngaji deui tinggal jadi eueuh nu ngurus incu gitu. Nah itu kedua apa yang dilakukan oleh Uwais Al-Qarni pada saat beliau itu mendoakan seseorang itu dijabah, tapi beliau tidak ingin disebut. Beliau tidak ingin. Ya Umar bin Khattab, engkau sudah meminta doa kepadaku. Apa permintaan Umar kepada beliau? Ingin diampuni dosanya. Makanya Umar bin Khattab sebelum masuk Islam kan banyak kesalahan-kesalahannya, tapi begitu masuk Islam beliau bersih luar biasa. Salah satunya adalah beliau didoakan oleh Uwais Al-Qarni. Allahumma gfir lahu katanya. Ya Allah ampuni dosa Umar. Dan beliau dijamin surga. Kata Uwais, Umar jangan kau ngomong kepada siapa-siapa. Hanya engkau saja yang tahu bahwa engkau dijabah oleh atau aku yang berdoa untukmu. Tong dibeja-beja. Kenapa? Uwais Al-Qarni tidak mau dia tenar. Karena apa? Tenar teh capek. Sakitu. Nya.
Kan ibu jadi jelema tenar teh capek. Teu kaul. Can tenar wae geus capek. Komo lamun tenar sok kira ngobrol. Punten Pak, jadi ustad tenar teh capek. Alawara teu dikawal. Urang teh siga anu dihare-harekeun. Nya. Urang di ditu rek ngahuap, aya nu hayang dipoto. Da tenar. Pak Ustad duang heula, engke heula cenah ieu. Abi yang dipoto heula. Da tepikeun kabu teu dahar-dahar naon diparoto we haben. Mudah capek atuh jadi nu tenar. Sampai baulang ke rumah di bumi teh karek-cerek jauh katrok panto. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hoyong tepang jeung ustad cenah. Cing atuh nya da aya di waktu. Da teu bisa jalmi teh dugikeun karek hubungan jeung bojo wae naon kaganggu sabab aya tamu. Naon sak tenar teuing atuh da. Teu moal lawas saya pernah ketika syuting saya kemudian di Jakarta saya ngobrol dengan ustaz-ustaz di sana. Saat gimana satu hari? Wah capek Tad. Kenapa? Saya harus ke sini, jam segini harus di sini, jam segini harus sini. Oh iya, jadi tenar teh geningan capek. Nya, mata geningan nu teh tenar mah eueuh hayang dipoto-foto acan tararenan. Tuang ge ngaliman eueuh hayang nu dipoto. Nya, tuang sagala di bumi gular goler, wah nikmat sagala. Teu eueuh nu nanya. Tah eta. Jadi hirup kata Uwais bin Al-Qarni salah satunya adalah apa? Biarkan orang mengenal kita tapi Anda tidak atau jangan ingin dikenal oleh orang. Itu kata Uwais Al-Qarni. Punten Bu, da sim kuring ka dieu Pak, lain sim kuring nu ngenalkeun, keun wes narapa sorangan, da ngenalkeun nyalira mah capek atuh. Komo mun ayeuna keur jajan dia. Punten ieu ustad. Batu teh marolong we. Nah asa teu apal. Ustad teh kan riweuh atuh teh. Biarkan dia mengenal dirinya. Dan Uwais itu pun tidak terkenal. Tapi maaf ibu bapak sekarang kenal dia. Padahal tidak diterangkan oleh beliau karena dia ada kebaikannya. Salah satunya adalah apa? Beliau tidak ingin selalu dikenal dan ditenarkan. Michael Jackson meninggal dunia, bunuh diri, minum. Dia makan obat penenang sampai overdosis karena apa? Karena dia terlalu capek dikenal orang. Michael Jackson bade ngaleueut wae, bade ngadeueut wae dipelok Bu. Eta teh ku ahli gijina kieu lamun lepat eta langsung diecakeun si gelasna teh. Lamun tuang Pak eta teh ditingali heula. Engke ngangi aya alat detektor. Teng bisi aya non, bisi aya bakteri kitu. Ni asa riweuh. Riweuh akhirnya apa? Dia capek lalu dia bawa alat apel penenang dia makan begitu. Dan akhirnya dia meninggal dunia dengan cara overdosis. Terlalu capek jadi orang terkenal. Urang mah alhamdulillahnya teu aya nu ngadetektor rek tuang. Wah, di mana? Habek-habek we urang. Bakat ingkot teh terkenal urang mah tinggal aya nu keur botoran ge miluan. Kadinya, naon sababna? Sabab dia tahu dia orang itu tidak tahu sama saya. Cek nu hajat teh ieu ti ditu, cek nu ieu doka ti ditu. Jadi ciri sangka padahal duana lagi lain dulur. Ku sabab teu terkenal akhirna kumaha? Ieu saha we tinggal ibu bisa tuang di nu hajat nu teu terkenal mah sabab nu ieu nyangka dulur itu, nu ieu nyangka dulur ieu. Padahal teh dionang manehna teh. Nya, eta jadi entong tenar teuing capek. Dan Nabi ge Bu tenarna teh dikenalkeun ku jalmi. Dan hebatnya ketika Rasulullah sudah tidak ada, itu menyebar ke seluruh dunia. Itu yang harus kita lakukan. Keur aya keneh mah tenar teh capek, tapi lamun tos teu aya jadi jariah. Apa doanya? Doa beliau apa? Ingin diijabah. Uwais Al-Qarni mengajarkan. Dalam kitab Bulughul Maram ada kitab doa. Lamun ibu bapak ngadoa, awali dulu dari ini. A'udzu billahis samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini yang disebut dengan apa? Ini ibu bapak lamun ngadoa awali ku ieu teh doa teh sok diijabah. Nya entah lamun aya nu teu damangnya sate acan Allahumma robban nasi mudhibal ba'si ispianta sapi ku ibu teh ngadoa ge a'udzu billahis samiil alim minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Coba ku ibu ku bapak nu teu damang robban nasi Allahumma robban nasi mudhibal ba'si aya jalmi anu kena musibah Allahumma ajirni fi musibati. Tapi awali dulu dengan doa yang tadi. Itu ajaran Uwais Al-Qarni.
Ya. Dan awal doa ini sering dipakai oleh para terapis. Orang-orang yang menerapi selalu berdoa gitu. A'udzubillahis samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu lalu ngadoa. Terutama anu garaduh masalah. Nya anu garaduh masalah. Teu damang. Kemudian punten punya usaha teu jalan, tok ngadoa. Ngadoana eta heula didoakeun heula. A'udzubillahis samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Begitu. Pak Ustadz, saya bisnis apapun tidak jalan-jalan. Bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan. Rumusnya cuma satu, apa? Bawa istri jalan-jalan dengan anak. Muhun, pan bisnis ieu teu jalan, bisnis ieu teu jalan. Kumaha carana? Jalan-jalan we. Nya, kenapa? Karena berarti lamun jalan-jalan eta teh jelema beunghar sakitu we. Yang ketiga, Ibu, Bapak, yang ketiga adalah apa? Di kalangan perempuan ada namanya rihana. Namanya rihana. Ini pun hidup pada zaman tabiut tabiin. Apa rihana ini? Maaf ya, dia seorang perempuan. Kulitnya hitam, pipinya selalu dia itu bergelima. Dia cararinul bahasa Sunda. Ungadin teh dengan nangis jeung nangis we rihana mah. Tapi awas Bapak Ibu ya. Dia itu kalau minta doanya selalu diijabah oleh Allah. Selalu diijabah oleh Allah doanya. Jadi lamun Bapak Ibu aya masalah karihanah mah langsung we neme melongke ge didoakeun jung beres kitu. Matak seueur jamin teu gaduh murang kali sumping karihanahnya ya kita. Ya rihanah katanya, saya tidak memiliki anak sudah lama katanya. Doakan kami ingin punya anak yang mandul yang apapun. Rihanah kemudian apa? Mengusap perut istri itu yang meminta doa, mendoakan kemudian suaminya. Lalu kemudian beberapa bulan dari sana jol hamil. Itu rihanah, doa-doanya diijabah oleh Allah. Karena apa? Padahal dia kulitnya hitam dan tidak terlalu cantik, tapi doanya diijabah. Apa kelebihannya? Satu, dia tidak pernah memakan sesuatu yang haram ke dalam perutnya, yang syubhat ke dalam perutnya, walaupun itu dia harus kelaparan. Cenah daripada ayeuna lebet ka dieu nu haram jeung nu syubhat menyingkene ditahan, itulah bu kelebihannya. Matak syarat anu katilu hayang doa diijabah naon? Tong aya nu haram ka dieu. Tong aya nu syubhat pun nu lebet ka dieu. Sabab naon? Kalau ada yang haram dan syubhat, itu doa kita tidak akan dijabah. Rihanah itu melakukan seperti itu. Ya. Nu kadua naon? Anjeunna mah gugah di mana batur nuju kulem. Dia sering bangun di saat orang lagi tidur. Berarti kumaha? Sok salat tahajud. Menuju karulam anjeunna gugah. Sabab damun ibu bapak seueur jami nuju kulem urang gugah teteh energi teh kasedot karena ka urang. Tangke Allah bungsur di mana urang aya masalah tah ngadoa nu panghebat teh di dinya. Dan inilah kelebihan rihana. Ngabu tubuhnya dia kering. Dia krempeng. Kenapa? Karena dia berani tidak makan kalau seandainya itu syubhat ataupun haram. Tidak berani. Dia mengatakan lebih baik aku lapar daripada aku harus memakan yang syubhat. Seperti itu. Jadi doana diijabah. Mata ibu tilu turutan Abdurrahman bin Al-Ayyas. 2 turutan saha Uwais Al-Qarni. Anu katilu turutan Rihana. Anu terakhir yaitu Amir bin Zakaria ibnu Dinar. Dia seorang tabiut tabiin yang dia itu ingin kaya hidupnya tapi pikeun meresan jelema. Janten kieu saya ahli ilmu tapi begitu saya miskin orang tidak percaya terhadap apa yang saya sampaikan. Begitu. Kunaon sababna? Cenah jadi jelema miskin teh eueuh nu ngadenge. Bunya tinggal pada saat Anda belum sukses, maka apapun kata-kata Anda itu dianggap kentut, Bu. Leres. Lamun urang can sukses, urang nyarios nu aweun nu sae wae disebut teh hitut. Tapi ketika Anda sudah sukses, kentut pun itu akan didengar. Ari jelema tos sukses sagala aya mah hitut wae di daguan. Asina hayang ngupingkeun hitut Pak Haji sigana mah nu beunghar mah beda kitu. Tapi pada saat dia ku jadi orang sengsara punten nyarios saya ge cenah didenge-denge teuing. Naon? Jelema miskin kitu cenah. Tah urang kadang-kadang kadinya.
Walaupun perkataannya bener, tapi kusabab jelema teu boga teu aya kagaduh da tara didangu, Pak. Kenapa? Karena the money is religious. Karena punten, Pak, Indonesia ini sudah merebak satu pemahaman. Kalau yang banyak uang diturut, tapi kalau dia itu dari Tuhan, dia tidak diturut. Begitu. Kanu loba duit mah nurut dititah teh tingali. Nya, kanu teu ku Allah mah dititah da hese atuh. Allahu akbar, salat atuh da rese. Kudu boga duit mah jang ieu artos salat junda salat we. Kenapa? Dan ternyata maaf Bu, ada dulu tabiut namanya Amir. Dia mengatakan, "Aku Amir bin Zakaria bin Dinan. Aku ingin kaya ya Allah." Kenapa? Karena ternyata orang untuk benar itu sulit kalau tidak diberikan sebuah kekayaan. Larasnya, kartos ibu pernah jeung bapak pernah jeung loba duit geus kararieu. Naon sababna? Cieun teh dibere. Ya. Tapi begitu pernah jeung ieu bari ieu teh ulama da teu ngahargaan. Jadi jelema ayeuna mah ngahargaan keneh kanu boga duit daripada kanu boga ilmu. Makanya dia mengatakan, "Aku pingin kaya ya Allah." Caranya bagaimana? Aku ingin membuat orang itu menjadi benar. Begitu. Akhirnya oleh Allah dikasih kaya, tapi anjeunna mah gitu Bu. Pak, lamun aya jelema anu loba maksiat, disumbang ku anjeunna liren. Nya, sumbang ku anjeunna liren. Ada orang yang dia sedang mabuk Bu, sama dia ngariung budak-budak ngora teh. Ku anjeunna di tepangan, di pasihan, anjeunna mah dinar semuanya dan akhirnya dia berhenti semuanya. Begitu. Jadi dia kaya untuk membuat orang itu jadi soleh, itu the best. Dan ternyata Bapak Ibu jelema bangger, jelema beunghar, tapi keur nyolehkeun batur doana diijabah. Tapi jelema beunghar, tapi keur teu nyolehkeun batur, doanya belum tentu diijabah. Ibu, bapak, bisi ku Allah dibeungharkeun, sok pake kanggo nyolehkeun jalmi. Ngarah doa-doa urang diijabah. Opat we heula nya eta nya. Emut-emut amalna. Jadi kayak mulih ti dieu bisi ibu ditaros ku caroge. Mama hari neme Ustad nerangkeun naon? Aya opat sinapa jalmi saha wae poho deui. Nah hari mama atuh naon wae duka cenah da Ustadna ge jol poe ku teu katingali kitu. Oh berarti eta mah salah doa atunya. Ibu kuduna ngadoa Rabbi jidni ilman warjuqni paham, ibu ngadoa bismika Allahumma ahya. Tuh jadi we Ustadna teh teu katingali cenah Ustadna ge. Nang pokona mah aya opat we cenah pokona mah kitu. Saha wae opat teh duka da poho deui. Sawios teu naon. Nu penting mah naon sirrohnya, bukan tarikhnya yang harus kita hafal. Sirrohnya, perjalanan hidup mereka apa. Inilah kisah-kisah inspiratif dari manusia-manusia hebat di luar para sahabat dan Rasulullah. Ini akan kita menjadi rujukan. Kita juga bisa sama seandainya mengikuti sifat-sifat dari mereka. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila terkekurangan. Mangga, Ustaz. Alhamdulillahirrabbilalamin. Luar biasa penyampaian ilmu dan hikmah dari beliau Ustaz Ucu Najmuddin. Banyak sekali ya ilmu yang kita dapat hari ini. Selain juga dapat ilmu, kita juga alhamdulillah seru sekali ya penyajiannya, luar biasa. Alhamdulillah, insyaallah sepulang dari sini kita praktekkan sama-sama ya sesuai apa yang beliau tadi sudah sampaikan kepada kita. Baik, Pak Ustaz, mungkin insyaallah ada tanya jawab. Pak Ustadz siap menjawab dua penanya. Ibu mangga sekedap. Sebadas kadang kurus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Begini Ustadz, ini kasuistik ya Ustadz, satu kasus seorang anak yang justru dia itu tidak diharapkan lahir oleh ibunya. Bagaimana seorang anak ini akan berbakti pada ibunya, sedangkan apa yang dia lakukan itu selalu salah di mata ibunya. Iya. Karena ibu ini tidak mengharapkan anak ini. Nah, kemudian si anak ini mengalami semacam inner child begitu ya. Nah, bagaimana menyikapi kepada ibunya anak yang seperti ini gitu. Jadi dia berbaktinya seperti apa, sedangkan apa yang dia lakukan selalu salah. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi ibu ini ada NVD. Ya.
Narcissistic personality disorder. Apa yang dilakukan oleh anaknya selalu salah. Ini bukan dari orang tua ke dari orang tua ke anak saja. Kadang-kadang kita pun kepada orang lain juga suka ada begitu. Setiap kebaikan orang itu kepada dirinya itu dianggapnya tidak ada. Nah, orang yang seperti ini mengalami gejala NPD, narcissistic personality disorder. Orang yang narcissistic personality disorder itu harus diobati. Sunah si teteh matara barang bere, padahal anu merean teh si teteh. Tah gitu. Malahan kanu pedit mah geura omong-omong. Tuh sunah si AA tinggali. Nusa kali mere teh. Padahal tara mere racik teh. Nah itu. Ini NPD namanya. Jadi dia harus diobati dulu ya. Harus diterapi dulu. Dan orang yang seperti ini tidak boleh dia ditinggalkan kecuali oleh orang yang menyukainya. Ya, kayak yang dikantunkan gitu. NPD. Ibu jalan aja. Karena amal kita bukan dilihat oleh ibu. Amal kita dilihat oleh Allah. Semakin ibu anaknya bersabar, semakin hebat. Saya kira itu ya. Saya kira itu. Santai aja, Bu. Menghadapi orang tua NPD, orang yang NPD jangan berhenti, udah aja. Beda urang mah lain keur manehna, urang mah keur Allah. Ya gitu. Cukup. Nah. Baik, terima kasih Ibu Dewi ya. Ada yang mau tanya lagi? Oh, yang di belakang ya. Nanti Ibu mohon sebutkan nama dan asalnya dari mana ya, Bu. Sebentar, saya berikan mic-nya. Rada pepih. Ibu punten iring ngalangkung. Tadi mau badina resta. Oh, Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, Abi dari Warung Lahang, Aan ya. Tadi ciri orang yang berbahagia itu enak makan sama enak ketawa ya. Tapi ada yang begitu masih ruwet pikiran, hati, gimana itu Pak Ustadz? Gitu aja Pak Ustadz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gendut. Tuang tos raos, bobo tos tibra, siri bisa kene, masih ruwet. Ya, masih ruwet. Ya, jadi gini Bu, dia makan enak kan? Makan enak Bu ya, tidur tibra, masih bisa tertawa kan? Nah begitu. Orang lain itu Bu, orang lain itu dia banyak segala, sudah tidak bisa yang tiga itu. Selama ibu masih punya yang tiga ini, nggak apa-apa ruwet juga. Ya, iya, kan usah menerangkan nu sehat, lain menerangkan nu bahagia. Nu sehat, tiluna tilu ciri nate hiji tuang raos, bobot tibra, seuri masih kena lepas. Tete sehat. Masalah rudet jeung henteu mah urusan lain. Ya. Sok Bu hoyong teh ayeuna kieu nya. Da pasti itu ada yang mengganjal tuh. Kenapa dia masih rudet? Ada yang mengganjal yang membuat rudetnya. Ini yang disebut dengan apa? Ini yang disebut dengan alam bawah sadarnya masih ada yang menempel itu. Mungkin satu, hutangnya belum beres. Mungkin, kan ini beberapa kemungkinan. Dua, dia ada masalah dengan pasangan. Yang ketiga, dia mungkin ada masalah dengan tetangga. Ataupun dia ada problem menghadapi yang sulit dipecahkan. Tapi biasa bisa seserian kene dan mungkin lo geus seserian. Punya, tapi nunggu masih sehat sakit itu maksud saya. Kenapa? Apakah dia punya masalah? Banyak masalahnya. Cuman apa? Dia bisa menetralisir. Jadi ibu tenang karena kalau masih tiga ini saya kira tidak akan terjadi yang disebut dengan apa? NK netral killer di dalam tubuhnya tidak akan merosot. Karena yang bahaya itu ketika dia rudet netral killernya merosot. Itu yang dia membuat drop. Inilah yang seringkali menjadi depresi, seringkali menjadi skizofrenia, ya. Orang-orang dia itu kadang-kadang Ustaz ya bisa seri sorangan,
Jeung temok ngobrol. Tah eta teh margi dua lemah. Satu ini rudetnya belum selesai, yang kedua yang tiganya tidak ada. Bertahan aja dulu itu. Selama masih ada tiga ini, itu tetap sehat, itu aja. Ya, saya kira لا itu. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة